O kanghon kaso nang henlo, nepharlo. O kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Laso so ke nana thu uthelang mal ho. Ba, oh. Rong aje kelang nun ta la thangbak be pathe angnun, vak pathe angnun vakpo. Kelang dunle thangle kachinidun ta kali ao seta. Eson dak arju pulote thangta nangthan thekthelo. Lano thengpi along arloso atum pen chebam nam chot chotpo. Thangta thekthelo. Ingthur dam nanglang la ho. Hei, ko sabra. Hei, babu. Hei. Dalam ni ini ya. Ih, kamu ni ta. Hei! La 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 ni kethe jang net. La un an okor jang un pen la, bi chihin dun kri ba. La kethur le kethur de da. Thulo, hei! Ni rasa pura ki hai. Kai ter masih sang. Ya. Oh. Surang kasi arso chirai labil ho is. Is del ta bolun tel. Oh. Apa de? Koson jalo ke? Bo. WhatsApp, WhatsApp. Oh, bo, status. Oh, phuve de. Oh. Bahut nang na. Oh no. Status pusu nang bun ho. Just ta niji pulang dam nang. Nang. Ko, jo, langtha jo, aphu kave dopik di ko. Oh no! Neke post po, ko neke post po, bang post pre ong neke. Hey, ko neke, pachet thai, pi ma ke. Amu bang busy si. Pi ma tika. Nangtum la, kapachethang chon pro, chon ja. Ang kimi hormu pachethang no, lahai ke ahok he mati ko. Lahai pachethang ahok he mati ko, aphu ave ti ko yo, lang he ko yo. Jo la bante jo no buhut jo. Hey. He ko. Aphu ave ke lahai ke methang na bonai melo, camera lo chokche lo lake. Ako la lang pametha nang la aphu ave po. Kedo hala parsa di pu bang arum ke kachelang ahut si uthai klek apotsi aphu ave nang nang lo. Lu tek ri lahai pachethang tabar ri. Kali ti ko lake yo, ntan neke bisa se ko lake aphu si kave yo. Ki lake no ki chokche, chokche hok he, hok he ahormu lo pulote kapachethang ke chat chat lahelo tum Karbi Anglong lapusi hiring sosa lo. Kule kalang ko, ahok bu ko aphu kave bul ko. Lang pametha to, lang pametha. No nang hane nang phu nang phu pu tha ho. Ni no thai lang, nang nang phu ave he. Hi ke, nang pangbar tabre ma. Lasi, lapu ahok he alam hedi, pachethang tabre ri. La ahok he alam ke kipost chonchot ri ho. Mesen, mesen ahormu, lang mesen, lang mesen ahormu, ba kopipi ne prekjek, prekjek ahormu son son pachethang noi. Lahai kopilo ahok he, ahok he, lahai pachethang pu aphu avedet ho. Buhut do tho. Lahai itum pachethang tabarat ke muke. Bang akaprek ke itum Karbi Anglong aphan kopilo nang matha po. Po bang akhenu nang matha det po. Lasi pachethang tabarat ri. Ahok thai lo nang ningje ta. Ta chimun thia lo e net ta. Lahai aphu avedet ho, lahai lok ke net ta aveji di. Kalima. Seta la buhut nang nak hon ke. Net ta mathai matha lang lang lo he. Seta me bisat mane post bang ong ong he ko. Amatsi ne bang ke bisat dun hoi chalo. Amatsi nang ong an ke bang pule he. Nang an ta nangpaklang nang e. Ini yok lu theklong ni bon ya lo. Si nangpaklang lo. Ahok lo ko la. Neke to dap anta neke ining arlo si methang ining thi joi joi detlo. Lahai ke pachethang pulote kaprek kaprek mesen mesen alam ahormu lahai pachethang no mati ko. Kalang. Lahai gu ison bak e inut amonit lason son ta ho. E hala kopi pine kechokche klemdet ta ho pu. Lahai ahormu ke nong no pulo pulote pachethangji chonpro chonjam ho. Nan nan ne status men tutu ne ekdom kipost aphansi chonrok rak do thekthe sang thekthe. Lahai kali. Ahok ko. Lasi pachethang ta mang ne. Kalang lo ko. Lasi mathatap mathapru la kipost ji chonchot ri ho. Hala mesen mesen ahormu post no dei. Chino bo. Lasi nang hala post pulote delete no. Lapen la mesen alam than no. Non la kipost atum aphan pudun no. Non nang ko bang ne kipost pelang. Cholo mesen lo. Aphrangsi kadokave atum la neli lam arjan kelang atum aphan an sitame nelitum ahin pen mate nelitum ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Lasi labangso alam arjan along kechokche dokok ta thek, lasi chidia siroi nang kadokave ta, lasi lalo lapen nanglitum jongsi neli channel along kevang milang pulo tangte, channel abang subscribe ik dano, lapen alam arjan jongsi ning dok pulo tangte like pi ik tha, lapen share ik tha, lalo. Lasi lalo, neli pudai pu abangke, ahok he alam mate isi nongno ahormu abang hedi, pachethang abang chatlot nangne, lapen pachethang aphan chonchot nangne, lalo. Lasi mesen mesen alam arjan mate mesen mesen alam the dopik, hala hala ilitum pachethang bom ta do, lasi ahok he alam abang ilitum imek pen mate inu pen sitame pangdendun nangnelo, lalo. Lasi kadokave la neli lam arjan nanglangdun atum aphan sitame domi thakme, kardom. Ahokpet pen rongbin pulo tangte abang arjon si ilitum theklongledetji. Bonsitame non abangke aphu anvet ketheklongle chot ke labang neli matha tangte rongbin kali, lalo.